pangkasepna teh nya dikala itu mantak Rasulullah mah teu bisa digambarkan tentang kakasepanana kos kumaha teu bisa ku kasepna Rasulullah. Terus paedah berenang Siti Zulaiha berarti kagila-gilanya ka Nabi Yusuf. Terus kawin teh teh ujungna sana teh ujungna saurang mah ujungna nikah ya ujungna nikah itu kan Siti Zulaihana kembali muda lagi. Itu gampangna cerita setelah Nabiullah Yusuf alaihi salam jadi raja, turun ke bawah, amprok jeung ini. Ari Zulaihana mah masih kenal. Tapi Nabi Yusuf tidak kenal ka Zulaiha karena geus kolot. Disapalah lamun cek bahasa urang mah assalamualaikum, jang di mana? Oh, saya teh nya. Abdi Zulaiha teh astagfirullahaladzim ya Allah, alhamdulillah. Datanglah waktu sholat. Terus ngobrol. Datang waktu sholat, ayeuna sholat berjamaah. Pas assalamualaikum ngaliek ka tukang teh. Siti Zulaiha anu tadina geus ini teh ganti kembali muda lagi. Waduh. Resep. Ya. Kan cerita gitu teh jarang diceritakeun. Ya. Nanyalah Nabi Yusuf saha? Abdi teh Zulaiha astagfirullahaladzim geus nanya lah. Gampang cerita nikah lah. Dan Siti Zulaiha saat itu tetap masih perawan, Pak. Mengapa alasannya? Karena menikah dengan suami yang impoten. Nanti impoten teh naon sih? Mandul itu. Lain mandul impoten mah. Ente atahiyat. Tidak berfungsi. Udang. Itu atahiyat ente itu teh. Gitu. Ya, gantinya. Artinya inilah sebuah torekat yang akan menemukan hal itu tentang Allah gitu. Dan bisa menemukan torekat tentang Allah inilah sebab kita selalu berpikir. Nah, karena manusia itu dianugerahi oleh Allah teh akal. Tapi dua akal nak manusia mah. Ya ngaji teh atanapi ngobrol teh sekilas lah mah. Ya. Diberi akal teh dua. Terus hayam diberi akal teh diberi sama. Domba diberi akal teh dasarua. Hatta nu gelo boga akal. Dan nu gelo teh boga akal mah dahar tuh ketika pribeuteung. Moal ngarti menta, moal ngadatangan warungnya, dan nu gelo ge ketika pribeuteung mah datang ka warung. Ente berarti boga akal. Hayam nya isuk-isuk ke korehnya itu berarti boga akal. Domba neangan jukut nu alus nya berarti boga nu goreng mah embung dah diliwat we. Nah, inilah fungsinya akal. Maka akal itu terbagi menjadi dua. Satu akal gorisi, nu kadua akal tabi'i geus sakitu heula. Ya. Akal gorisi, akal tabi'i. Akal gorisi gampang nama akal tentang ketuhanan. Itu akal gorisi. Akal tabi'i ialah akal anu saukur boga kahayang.
Kayang we doang, mantap urang osok boga kaya lain osok deui nya. Kayang we loba. Menang teh nya meunang. Emang itu anugerah ti Allah. Ngan kahayang tadi teh supaya dibeberes ku akal nu kadua tadi, akal ghorizi, akal yang dimenangkan atanapi manggihan hukum Allah. Ya. Domba mah dan temanggihan hukum Allah ketika hayang indung lagi nya tumpakan we. Ya. Lancek na tumpakan we. Ya, ketika hayang gentongan teh naon? Maceknya. Naon sebabna? Karena tadi teh ngan saukur boga akal kahayang. Tidak bisa menemukan tentang Allah. Akal ghorizi teh ya. Mantap pantas cek bahasa Quran teh naon teh? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqna, sesungguhnya kami ciptakan al insana manusia fi ahsani taqwim, dalam bentuk yang sangat sempurna. Kira-kira wujud orang tak lain. Betul. Miturut abdi mah lain wujudnya, lain bentuknya. Maaf, kalau kita berbandingkan dengan manusia hutan, naon ngaranna teh? Orang hutan. Tingginya sama 5 apa 4? 5. Ya. Sama punya tangan 2, kaki 2, punya telinga enggak? Punya hidung enggak? Punya mata? Punya bibir? Berarti kan sama, cuma bentuknya yang berbeda. Ya. Cuma bentuknya, tapi di dalam bentuk sisi lain samanya berarti ada titik persamaan. Mana titik persamaannya? Tadi ramo aya 5, lengan aya 2. Sarua boga anak, sarua menyusui. Kan gitu. Ya. Di mana letak fi ahsani taqwim? Ternyata di situ adalah dina akal. Dalam akal. Maka bisa mengartikan akal itu ketika dilanjutkan. Tsummarud illalladzina amanu. Tsummarudadnahu asfalasa filin. Maka kami turunkan kepada derajat serendah-rendahnya. Ya. Berarti kan ente sempurna deui tah. Ketika diturunkan derajatnya sama Allah. Illalladzina amanu, terkecuali orang yang beriman wa amilus sholihat. Kan begitu. Punten bapaknya. Apabila pendapat abdi rada nyeleneh saeutik. Seperti itulah diantaranya kita mulai mengenal Allah. Itulah toreko. Ya. Sehingga balik di torekot itu ada torekat khusus. Mantak masing-masing kita perjalanannya beda-beda. Masalahnya lain-lain. Masalahnya tidak sama. Ayat itu masalah nusarwa. Dia jarang. Kebanyakan masalah kita masing-masing itu berbeda. Sebenarnya itu toreko. Untuk sekali bisa menemukan Allah. Paling tidak bisa mengenal tentang sifat Allah dan asma Allah. Ya. Duh pusing ting sih. Entah mikir pusing nah. Ya. Yang kita pikirkan halusnya yang ngasih masalah itu siapa? Ya. Yang ngasih itu siapa? Allah. Yang bisa menyelesaikan Allah.
Ayo tuh di antara kita semua yang jadi guru. Ya. Ketika orang ditanya atanapi dapat soal dari guru, ya. Ketika kita dapat soal dari guru, soal itu masalah berarti. Jadi, ketika kita tidak bisa, kemudian kita jawab salah atau benar. Balik deh, murid ketika dikasih soal sama gurunya tidak bisa jawab, kemudian diisi, benar tuh tak? Tapi lamun kita nanya pada guru, Pak Guru, saya nggak bisa jawab. Tuh bisa jawab orang sama gurunya teh. Terus guru teh ngasih jawaban. Yakin 100% benar tuh. Benar. Tapi kan jarang. Ketika kita dapat masalah, langsung larina ke Allah teh jarang. Ya.